kaputt un wir kannten mit dem des Experiment mache. Als erstes müssen mer'n verärgern. Am besten wir hauen ihm eni oba. Na, warte, du Mistkerl! Jetzt aber weg. Bleib stehen, du Lump! Gut. Jetzt hammer en schon mal verärgert. Am besten speichern mer gleich nochmal. Un besorgen uns jetzt den Zauberspruch. Un jetzt müsst er normal verärgert sei. Krieg ich dich doch noch. Oh, tatsächlich is er des noch. Bleib stehen, du Lump! So, jetzt aber. Aus sicherer Entfernung am besten. Jetzt, wenn er am besten steh bleibt. Un jetzt? Hat des was gebracht? Hey, du. Und, wie beißen die Fische? War schon mal besser. Zum Leben zu wenig, zum Sterben zu viel. Tja, hat des jetzt was gebracht? Anscheinend is er nimmer verärgert. Gehn mer am besten zu den Alchemisten un erzählen ihm mal des davon. Das interessiert mich nicht. Ich wäre mir da nicht so sicher. Ich hab was anderes gehört. Erzähl mir nichts, ich kenn's auch. Der Pfad der Tugend ist lang und steinig. Un der war irgendwo da hinten. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Das habe ich schon immer gesagt. Halt, na, des war der Schmied. Ich glaube da nicht dran. Ach, erzähl mir nicht so was. Ich glaub, da hinten war er. Ignaz. Wegen des Experiments. Hast du schon einen Erfolg erzielen können? Oder hast du die Spruchrolle verschwendet, hm? Wenn du weitere Spruchrollen brauchst, dann kannst du sie von mir kaufen. Hat jetzt des nigegehaut? Dann lad mer nochmal. Krieg ich dich doch noch. Also verärgert is er. Bleib stehen, du Lump! Meine Meinung will ja keiner hören. Es war doch seine Entscheidung. Das wird sich nie ändern. Ist das wirklich wahr? Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Das interessiert mich nicht. Ich weiß gar nicht, warum er sich so aufregt. Krieg ich dich doch noch. Leg dich nie wieder mit mir an. Gut. Haut anscheinend noch net so hin. Mache mer was anderes. Aufgaben hammer ja noch viel genug. Irgendwann musste es ja so. Von mir erfährt keiner was. Ich werde mich da nicht einmischen. Das ist doch alles nur Gerede. Davon lasse ich lieber die Finger. Schlimme Zeiten sind das. Und zwar werren mer jetzt do aussi geh. Und emol do hinten e bissel umenanner schauen, dass mer endlich emol Erfahrungspunkte zusammenkriegen. Aha, der Pirat is nimmer do. So, da waren noch irgendwo Blutfliegen. Oder? Und die schaffen mer ja. Einzeln. Oh, einzeln bitte. Das war die erste. Das is grad so gut gegangen. Gut, mit die Wölfe legen mer uns net an. Da hinten wart der Bandit wieder. Den, glaub ich, schaffen mer ja aa net. Weil mer noch so schlecht sind. Jetzt wenn mer den schon die Schafe alle niedermetzeln, dann werren mer bestimmt Feinde kriegen. Uns is jedes Mittel recht, dass mer vorwärts kommen. Jetzt hoff ich, dass der uns net gesehen hat. Hast du sonst noch was für mich zu tun? Ich nicht. Aber du kannst. Gut, gesehen hat er uns net. Oh, da haben mer die, wie heißen die, Feldräuber? Mit denen legen mer uns jetzt noch net an. Hey, da is ein Schalter. Oh, und die Feldräuber. Gut, wie viel hammer? Wir brauchen immer noch e paar, bis wir die nächste Stufe erreichen.